Ari ambuye naira naine. Naira naine tapu mulire kuno. Mwana we tapu mulire kuno. Iweyo tamira muru mwana we. Mwana iwe. Tikulandireni pa programu yathu ino ya tsiku la lero. Ndipo tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vijero Gondwe kuchokera ku Mpingo wa khristu ku area 36 ku Lilongwe. Koma monga mwa nthawi zonse ndilinso ndi m'bale wanga pano. Ine ndine Namanika Malunje, ndine mmodzi mwa alaliki mu Mpingo wa khristu, ndimakhala ku Milundu ku Lilongwe m'mudzi mwa Sanduliza. Tikulandireni m'bale wathu ka Malunje pa programu yathu ya tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Koma tingowakumbutsa omvera kunena kuti phunziro limene tilipanga pano pamapero timapereka nambala imene mukakhala ndi funso mukhozofunsa, komanso mwina mukhozokhala ndi chilakolako choti tidzakambiraneponso pa phunziro lina limene inunso muli ndi mafunso ambiri. Mukhozogwiritsa ntchito nambala imeneyi pamapero mukhozotifunsa komanso tifotokozera zokhudza phunziro limene mungakonde kuti tidzathe kuphunzitsana. Maphunziro amenewa mukhozowapezanso pa tsamba lathu la pa YouTube mungoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies, mudzatopeza maphunziro awo komanso maphunziro ena ambiri amene angakupitizeni kuthandiziraninso inu moyo wanu wa uzimu. Komanso mukhozopezanso phunziro limenepo yang'ana pa internet mungopanga search www.lsobs.com, mudzapita pa website yathu, mudzatopanga download application kathu kamene mudzayike mu phone, mudzapezanso maphunziro onena komanso omvera osiyanasiyana. M'bale wanga ka Malunje, ndi tsiku labwino kuti tokhala ndi nthawi yotha kuphunzitsana mawu a Mulungu. Zikomo kwambiri. Phunziro la lero labwera chifukwa chonena kuti nthawi zambiri anthu amakhala ndi mafunso. Mene mafotokoza kuti ndinunso wa Mpingo wa khristu ndinu mlaliki. Pokhala mlaliki tuyembekeze kuti muliyankha mafunso ena amene anthu amafuna kudziwa zokhudza Mpingo wa khristu. Ena akamamva za Mpingo wa khristu ena mwina amakhala kumva koyamba, ena anauvapo, komanso mwina ena amayotika makampingo kamene kakayamba liti, kuti kampingo kamene kamayenda motani. Anthu amakhala ndi mafunso ambiri zokhudza Mpingo wa khristu. Amagwiritsa ntchito kuti kampingo kamene kaifoti mwina ena amakhala sanauranepo, sanauvepo. Ndi chinthu chofunikira kuti pa program imeneyi muthe kutithandizirapo makamaka potithandiza poona mafunso ena kuti kodi Mpingo wa khristu ndi mpingo otani, uli ndi zinthu ziti zimene anthu mungawathandize kuti athe kumvetsetsa zokhudza Mpingo wa khristu. Poyambirira, mpingo umenewu anthu amanena kuti kampingo chifukwa choona kuti amati kali apo kalinso apo, komanso kuti anthu take tochepa kwambiri, komanso mpingo umenewu ulibe tsogolo, ena amagwiritsa ntchito mwina maungano amenewo. Kodi mungatipatsa chithunzi chotani chokhudza Mpingo wa khristu kuti ndi waukulu bwanji, ndi wochuluka bwanji, kuti ndi anthu mwina kachithunzi wochuluka motani, popeza anthu amafuna atamvetsetsa pamenepo. Zikomo kwambiri. Ndithokozenso chifukwa chobweretsa makamaka mfundo imeneyi. Inenso ndakhala ndi umakumana ndi anthu ambiri amafunsadi zokhudza Mpingo wa khristu. Tsono alipo anthu ena amene mwina mwayi okumana nawo amakhala alibe, koma amafuna atadziwa zokhudza zambiri zokhudza mpingo umenewu, Mpingo wa khristu. Mwina poyamba ndinene kuti chiwerengero chokhudza mamembala a Mpingo wa khristu pa dziko lapansi chitikhalire chovutirako pang'ono kupeza nambala yeniyeni, makamaka potengeranso mmene Mpingo wa khristu umayendetsedwera. Komabe anthu pofuna kuti awudziwitsitse kuti mpingo umenewu ndi wokhazikika komanso ndi mpingo waukulu, mwayi umenewu ulipo. Ndinenetse ndithu pano kuti tukamba pano Mpingo wa khristu upezeka pa dziko lonse lapansi. Mpingo umenewu m'madera ambiri kumene kale ankakana Yesu chifukwa choti anapeza anthu ena owakhulupirira, komabe popeza cholinga cha Mulungu nchofunabe kuti uthenga wabwino upite ku dziko lonse lapansi. Monga timalengera Mateyu 24:14 amati uthenga wabwino ufunika ukalalikidwa pa dziko lonse lapansi kuti udzakhale umboni tsiku la chiweruzo. Ndiye Mulungu achita chotheka kuti m'madera onse apa dziko lapansi uthenga utani ufike ndithu kuti anthu akhale ndi mwayi osankha kuti achite chifuniro cha Mulungu kapena ayi. Missionary wina amene anakwanitsa kuyenda ku madera ochepa chabe, anayendapo mdziko la America, chakumpoto kwa America komanso kumwera kwake kwa America, anadzapita ku India, anabweranso muno mu Africa. Amapereka chithunzithunzi chakuti pano pa madera okhawa
ndiye kuti chiwerengero cha khristu chikhoza kufikira mwina pakati pa 5 chakuti miliyoni kapena 6 miliyoni kumene. Anakambanso kuti ngakhale sinapite dera la ku Europe komabe mbiri inonena kuti kumene kunso mpingo ukula kwambiri. Anakambanso kuti ku Asia mpingo wafika ndithu ndipo ntchito ya Ambuye ikutani ikuyenda ndithu. Anapitirira kukamba ndithu madera amene anakwanisa utanipo Australia. Konseko wafotokoza kuti mpingo ulipo. Komabe monga tanena kuti silingafikirepo nena nambala imodzi kuti akhristu ake amene ali mu mpingo mulero ndi wotere makamaka potengera amene mpingo wa khristu matani umayendetsedwera. Choncho si mpingo umene wangoyamba kumene kwathu kuno kapena kuti tidziwe ndithu kuti ni mpingo okhazikika panopa wafikira maiko onse apa dziko lapansi. Ndithude imene ndifundo yofunikira ife chonero nthawi zina mwina anthu amati simpingo tungothera mmalere umene. Koma kachithunzi kameneko katithandiza ndithu kuti tomvetsetsa kuti pafupi dera lonse pa dziko lapansi pano mpingo wa khristu ulipo. Koma monga mmene mofotokozera fundo yakulu imene ndimvetsetsa ndiye kuti malingana ndi mmene umayendetsera ndikhulupirira patsogolo pake mutithandiza kuti umayenda motani. Mukhoza kutipatsa mbiri yotani yokhudza mpingo wa khristu? Mbiri yake ndi yotani, unayamba motani? Anthu amafuna kumvetsetsa kuti muri mpingo umenewu mbiri yake yotani. Zikomo kwambiri. Monga tikukamba kuti tikukamba za mpingo wa khristu. Tikamati khristu ndi liwu la Chigriki limene makamba pa chichewa chathu odzozedwa. Mwina tikukamba za mpingo wa Yesu. Choncho mpingo wa Yesu umenewu umapezeka kwakulu mu chipangano chatsopano cha Baibulo. Ndiye monga ndanena kuti umakondupezeka mu chipangano chatsopano cha Baibulo, ndiye kuti ndinafunanso poyamba ndilongosole zamene Baibulo lathu lili kuti zimveke bwino. Baibulo lathu limene ndiwo mawu a Mulungu lili mu chipangano chakale komanso chipangano chatsopano. Magawo awiri akuluakulu ali motere. Chipangano chakalechi chimayamba buku la Genesis chimadzalekeza buku la Malaki. Mabuku amenewa alipo 39. Pamene pali chipangano chatsopano chimene chimayambira buku la Mateyu zafika buku la Chivumbulutso, mabuku amenewa alipo 27. Tikaphatikiza mabuku onsewa amakwana 66. Ichi ndi chimodzi chimene anthu amafunika adziwe zokhudza Baibulo lathu. Pamene tadziwa chipangano chakale ndi chatsopano, palinso chinthu china chimene chimakhala choti anthu afunika chimvetsetse. Baibulo lathu lili ndi nthawi zitatu. Ndifotokozera chimene chipangitsa kuti chikhale ndi nthawi zitatu. Nthawi zitatuzo ndi ziti. Tuyambira nthawi ya makolo, komanso pali nthawi ya Mose, ndiye palinso nthawi ya Yesu. Nthawi ya makoloyi imayamba pa Genesis, imadzalekeza pa phiri la Sinai kapena kuti pa Exodus chapter 19. Kuchokera pa phiri la Sinai pa Exodus chapter 19, pa nthawi imene Mulungu amapereka pangano la chilamulo ku mtundu wa ana a Israeli, kudzafika tsiku limene Yesu amafa pa mtanda, ndi nthawi yachiwiri ya Baibulo imene imachitidwa nthawi ya Mose kapena kuti nthawi ya chilamulo. Kuchokera pa tsiku limene Yesu anafa pa mtanda kudzafika tsiku limene Yesu adzabwera kudzaweruza dziko, imene ndi nthawi yachitatu ya Baibulo imene imachitidwa nthawi ya Yesu kapena kuti nthawi ya uthenga wabwino, komanso imatchulidwa kuti masiku otsiriza. Ponena kuti nthawi ya makolo kapena nthawi ya chilengedwe, kale Mulungu adagwiritsa ntchito pofuna kulankhula ndi anthu, adagwiritsa ntchito malankhula ndi kholo la banja. Monga periodi yoyambala analankhula ndi Adamu, adadzalankhula ndi Nowa, adadzalankhulaso ndi Abrahamu. Pamene pandiye kuti anamaliza chigawo choyamba. Ndipo kenaka ndi pamene anagwiritsa ntchito Mose popereka pangano la chilamulo ku mtundu wa ana Israeli. Ndiye kuti ayamba akulankhula ndi anthu kudzera mwa aneneri. Koma tsopano lero akulankhula ndi ife kudzera mwa ndani? Mwa Yesu. Nzimene mlembi buku la Heberi pa Heberi chapter 1 verse 1 ulekeza verse 2 akulankhula motere. Kale Mulungu analankhula ndi makolo mwa aneneri m'manenedwe ambiri ndi mosiyanasiyana. Koma pakutha pa masiku ano analankhula ndi ife ndi mwana amene anamuyika olowa nyumba wa zonse. Mwa Yesu analenga maiko ndi amwamba omwe. Pamene pafuna kutsala ululira kuti njira yoyamba imene Mulungu adagwiritsa ntchito poyamba ndi kulankhula ndi makolo, ndipo njira yachiwiri anadzalankhula ndi aneneri. Koma itapita nthawi imeneyo Mulungu alankhula ndi ife kudzera mwa ndani? Mwa mwana amene ali Yesu Khristu. Choncho pamene tikukamba za Yesu Khristu ndiye kuti pano tikambanso za mpingo wake kapena kuti mpingo wa Khristu. Yesu ali pa dziko lapansi pano ndi pamene tsopano pa nkhani ya mpingo.
analankhula pa Mateyu chapter 16 verse 18 kuti ndidzakhazika mpingo wanga pa thanthwe ili. Nthawi imene Yesu atalankhula pa Mateyu chapter 16 verse 18 adakwaniritsidwa mawu amenewa pa machitidwe chapter 2. Nthawi imene inali tsiku la Pentekoste imene mtumwi Petro adalalikira kwa anthu. Ndipo anthu anayamba kulowa mpingo wa Khristu pa Machitidwe chapter 2 tsiku la Pentekoste. Tikapita mu mbiri history imasifotokozera kuti Pentekoste imene inachitika mu nthawi ya Yesu inachitika mu 33 AD. Choncho mpingo wa Khristu unayamba tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu. Tikapita ku Baibulo pa Machitidwe chapter 2 tikapita mu mbiri tukamba za mu 33 AD. Kuchoka pa nthawi imeneyo kufika na lero mpingo wa Khristu wakhala uli muti uli dziko lapansi. Ngakhale unakumana ndi zopinga zambiri popeza Yesu anabadwa pansi pa ufumu wa Roma ndi Aroma akuti adawononga koma popeza mawu Mulungu ndi mbewu Mulungu anayesetsabe tu mpingo umene usaferetu mpaka unakhalabe ulipo mpaka naliti lero mpano uli kwansanduliza lero. Choncho mukafunsapo zokhudza mbiri ya mpingo wa Khristu unayamba mu 33 AD nali tsiku la Pentekoste mu mzinda wa Yerusalemu, ndipo tsiku loyamba mpingo adalalikira ndi mtumwi Petro pa Machitidwe chapter 2. Ndi kuti chachidwe chimene munthu utiyankha nchonenda kuti anthu tikakafuna kudziwa zokhudza mpingo wa Khristu tanene mvetsetsa kuti si mpingo umene sunayambe lero. Si mpingo umene munayambitsa ndine. Si mpingo umene ndinayambitsa ine. Koma ndi mpingo umene munthu wake Yesu Khristu anaugula ndi mwazi wake. Tikaona pa Machitidwe chapter 2 ukuyamba mene mwafotokozera atalonjeza pa Mateyu chapter 16 verse ya 18. Tayamikira kwambiri fomwe atipatsa kachithunzithunzi bwino. Anthu adziwa kuchuluka kachithunzithunzi kuchuluka kwa anthu ake, adziwa mmene kambiri kokhudza mpingo umenewu. Ndikuza chitoti kambiri fo anthu amati kampingo kamene koma ndi mpingo wa malemba ndachiona kuchokera mmene muli. Nthawi zina zimachitika kuti ukayamba kumene kumva iwe zoti wende wayamba kumene kuumva umona ngati mpingo ndiyo bwera kumene pamene mpingo unalipo koma iwe ndi unachiurani kudziwa kani yake makaji oncho ndithu. Nthawi zinaso anthu amakhala ndi chidwi kuti kodi kampingo kameneka chiphunzitso chake chimagona pati. Zikomo kwambiri. Anthu akhoza kukhala ndi funso limeneli ndi udziwa chifukwa chake. Ena mwa iwo akhalako mu zipembedzo zina zimene nthawi zina amapatsa mphamvu kagulu kena kuti pangani chiphunzitso cha mpingo wathu. Ndiye akapanga kagulu kacho panga chiphunzitso ife tiyendera chiphunzitso ichi. Ndiye kuti mpingo uja umayendetsedwa mu chiphunzitso chili chimenecho. Ndiye pamene sabana atafuna kudziwa za mpingo wa Khristu nanga chiphunzitso chanu inu chapona pansi. Atengera zakwawo. Mpingo wa Khristu monga tikunena kuti mpingo ndi wa Khristu. Chiphunzitso chimene mpingo wa Khristu umagwiritsa ntchito sichopangidwa ndi kagulu kena kapadera, silili ndi chiphunzitso china chapadera. Koma chiphunzitso chimene mpingo umagwiritsa ntchito ndi chiphunzitso chimene chimachokera ku ulamuliro wa Yesu kapena ku ulamuliro wa Baibulo. Mwachitsanzo tikamaitenga m'buku ili la Akolose chapter 3 mu verse yake ya 17. Pa Akolose mu 3 verse yake ya 17 akuti ndipo chilichonse mukachichita m'mawu kapena mu ntchito chitani zonse m'dzina la Ambuye Yesu ndi kuyamika Mulungu Atate mwa Iye. Maonena kuti chilichonse mukachichita m'mawu kapena mukachita mu ntchito mukuonetsetsa kuti mwachita zonse mu dzina la Yesu Khristu ndi kuyamika Mulungu Atate m'dzina la Yesuyo. Afuna kutanthauza akamati mu dzina atanthauza mu ulamuliro. Tiyenera kuchita ichi malinga kuti Yesu adalamulira kutero. Tiyenera kulankhula ichi chifukwa chimene Yesu anatani analamulira. Ndiye mpingo wa Khristu umayendera zimene Yesu Khristu kapena zimene Baibulo lanena. Sitinakhazikitse chiphunzitso chapadera chimene chilichonse mpana ndi zimene Baibulo ukamba. Makamaka chipangano chatsopano. Tikawerenganso buku ili la 1 Petro chapter 4 mu verse yake ya 11. Akalankhula wina alankhule ngati manenedwe ya Mulungu, wina akatumikira achite ngati ndi mphamvu imene Mulungu ampatsa, kuti mzonse Mulungu alemekezedwe mwa Yesu Khristu amene ali nawo ulemerero ndi mphamvu ku nthawi za nthawi. Petro akunena kuti akalankhula wina alankhule monga manenedwe a Mulungu, ndipo munthu akatumikira achite monga mmene mphamvu ya Mulungu yamutani yampatsa.
ndiye kuti pamene panso Petro akugwirizana ndi zimene Paulo awalemba pa Kolose 3:17 kuti tiyenera kuti kani mawu tikachite mulamuliro ochokera kwa Yesu kapena ngati tikagwira ntchito tikachite zimene Yesu Khristu watani wanena. Analankhula kwa Paulo powauza Akhristu aku Korinto pa 1 Korinto chapter 4:6 adawauza kuti ndakhala pakati panu ndi Apolo kuphiphiritsa kuti muphunzire kuti sipafunika tipitirire zimene zatani zalembedwa. Ndiye mpingo wa Khristu chiphunzitso chathu sitinakhazikitse chiphunzitso chathu chapadera koma mpingo huu umayendera ulamuliro wa Baibulo. Nditudia. Ndekuti munthu akafunsa kuti mpingo wa Khristu umamangika pa chiphunzitso chanji ndeti munthu alinovesesa kuti mpingo wa Khristu umamangika pa zimene Yesu analamula mu pangano chatsopano. Izi zosiyana ifa kuti mipingo ina mwina anthu amakhulupirira kunena kuti mpingo wathu umapanga chiganizo potengera kulikulu kwathu kapena asankha azitsogolera akuluakulu amene adzitilamulira kuti tidzipanga zakuti. Ndeti mpingo wa Khristu umasiyana ndi zipembedzo zina pamene pa mpingo umene umakhulupirira zimene Yesu munthu wake mpingo ananena kuti ziyenera kuti zichitike. Komanso pamene tikukamba za mpingo nthawi zina munthu amadzabwera mfundo yonena kuti umayendetsedwa chotani kampingo kameneka. Mumayendetsa bwanji. Chifukwa mukati muone mipingo ina amafotoza kuti mpingo wakuti wakeli kwakuti mpingo wakuti kwakuti koma wano zili morani mukuyendetsa bwanji mwina. Mwina ndinu amene mulakuluakulu kumeneko. Mwina munthu angaganize ndi motero. Koma ndifunso labwino lofuna kudziwa kuti kodi mpingo wa Khristu tingati likulu lake lili kuti kapena muja timatchula kuti headquarters kumene kuli mutu kumalo kumene kuli mutu kodi mpingo umenewo mutu wake uli kuti. Chinthu choyamba tisanadziwe kuti ku headquarters nduku kapena kuti kulikulu nduku tinafunika tambatadziwa kuti kodi mutu wa mpingo ndi ndani kuti kenaka tisakisakitse kuti ali kuti. Tikamaona buku lathu lopatulika Baibulo pa Efeso chapter 5 mu verse yake ya 23 Paulo anathandiza anzathu aku Efeso powauza kuti pakuti mwamuna ndiye mutu wa mkazi monganso Khristu ndiye mutu wa eklesia ali yekha mpulumutsi wa thupilo. Baibulo lathu lilagwiritsa ntchito mawu kuti eklesia koma kwenikweni akukamba za mpingo. Ndiye Paulo powauza anzathu aku Efeso amauza kuti monga mukudziwa kuti mwamuna akakwatira mkazi likhala thupi limodzi. Pa chinthu chimodzi pamenepa mwamunayo ndi amakhala mutu pamene mkaziyo ndiye thupi lake. Ndiye kuti pamene maphunzira zokhudza mwamuna ndi mkazi mungateronso podziwa za Yesu ndi mpingo. Ndiye mudziwe kuti Yesu ndiye mutu wa chani wa mpingo. Ndiye popeza Yesu ndiye mutu wa mpingo ndiye kuti tingafunse kuti kodi Yesu ali kuti. Pa nthawi imene Yesu amachoka pa dziko lapansi pa machitidwe chapter 1 adawatsanzika ophunzira ndipo adamuona Yesu alanyamuka alupita kumwamba. Kuchokera pa nthawi imene Yesu adanyamuka pa dziko lapansi kupita kumwamba kuchokera pa phiri la Zitona pa machitidwe chapter 1 kuchokera nthawi imene mpaka na lero akadali kuti akadali kumwamba. Ndiye popeza Yesuyo taona kuti ndiye mutu wa mpingo ndiye Yesu ali kuti kumwamba. Ndiye kuti pamene tikuona zakukhudza headquarters ya mpingo ndiye tikamba ili kuti kumwamba. Ndiye munthu akafunsa kuti mpingo wanu wa Khristu likulu mkulu. Ndiye andoti mutu ndi Yesu amene ali wamkulu. Yesu ali kuti ali kumwamba. Ndiye likulu la mpingo wa Khristu umene Yesu anakhazika nkuli kumwamba. Ndiye kuti pali zipembedzo zina zimene zimakhala ndi wamkulu amakhala kwina amene amalamulira mipingo yonse pa dziko. Mpingo wa Khristu Yesu Khristu ali kumwamba ndi amene amalamulira mipingo yonse ya Khristu imene ili pa dziko la chani lapansi. Tsono mwina munthu angafunse kuti tsono ali kumwamba tsono ulamuliro wake umenda bwanji. Amakuwa Ndipereke chitsanzo cha tsiku lina lake Yesu analandira funso chokera kwa Afarisi kuti nkoyenera kuti munthu azichotsa mkazi wake pa chifukwa chilichonse. Ndiye Yesu adati ine sanakuyankheni mwawerenga bwanji m'chilamulo. Ndiye kuti Yesu Matthew chapter 19 amafuna waunikira kuti funso limene angamufunufunsa Mulungu
iwowo mulungu amawayankhuzira muja lamulo chilamulo ya baibulo ya ndiye tsopano lero gome lina lililonse la pa dziko lapansi ndiye kuti pali baibulo ya ndiye kuti anthu akafuna udziwa kuti kodi Yesu amalamulira bwanji okakhale funso aziwerenga chipangano chatsopano ndiye tapeza yankho limene Yesu owayankha pafunso limene watani lichi poperekalo. Komabe ngakhale zilidero chimene adachitanso Yesu pamene anapita kumwamba anayika dongosolo lina pa dziko lapansi pano. Tikamaona pa Efeso chapter 4 verse yake ya 11 iye anena kuti ndipo iye anapatsa ena akhala atumwi ndi ena aneneri ndi ena alaliki ndi ena abusa ndi ena aphunzitsi kuti akonzere oyera mtima ku ntchito ya utumiki kumangirira thupi la Khristu. Pa maudindo amene tatchula apawa maudindo ena tilibe koma udindo umene uli otsogola pa maudindo amene tinawo mu mpingo lero wa Khristu ndiye kuti pala abusa. Tikamakamba za abusawa pa gome lina lililonse amapezeka. Pamene akupezeka abusa pa gome lina lililonse amayambira pa awiri kumapita mtsogolo malemba alipo. Pa Machitidwe chapter 14 verse yake ya 23 amatifotokozera dongosolo la kayikidwe ka abusawo kapena kuti kakula mpingo. Pa verse yake ya 23 Machitidwe chapter 14 akuti ndipo pamene anawayikira akulu mosankha mu mpingo ndi kupemphera pamodzi ndi kusala kudya anayikiza iwo kwa Ambuye amene anamukhulupirirayo. Apa unena kuti adawayikira akulu mosankha mpingo onena kuti mosankha mpingo amafuna ndauza kuti ngati mpingo pera 36 ndiye kuti pamene pachapala abusa awo apera 36 iwo amayang'anira nkhosa zimene zimasonkhana pera 36 komanso pala tsogolera amene amatsogolera mpingo umene umapezeka pa nsanduliza iwo mphamvu zawo zimayambira pomwepo zimathiranso pali pomwepo koma pamene akutsogolera mpingo uja amenera kudziwa kuti ayenera kutsogolera mopanda mulungu Yesu Khristu amene ali mulungu wanjani ali mpingo n'chifukwa chake pa Machitidwe chapter 20 verse yake 28 Paulo adauza abusa ku Efeso kuti tadzichenjerani nonse ndi kulonse pamenepo Mzimu Woyera adakuyika noyang'anira kuti muyerekerezi ya wa mulungu umene adawugula ndi mwazi wanda ouza kuti muwete umene adawugula ndi mwazi wake mafoto awo kamawero ziopa amene adatani uja adanagula uja choncho mpingo wa Khristu ukayendetsedwe kake gome lina lililonse kapena mpingo uliwonse wopa malo umakhala ndi abusa komanso umakhala ndi atumiki pansi pake ndiye kuti utsogoleri umenewu ubusa umenewu umakhala pa gome lina lililonse supitirira ku gome linayi koma gome lina lililonse limatsogoleredwa ndi atsogoleri apagomero koma motsogozedwa moopa Yesu Khristu ngati mutu wachani wa mpingo. Ndiyo kuti chimene ayenera kumvetsetsa munthu ndi chakuti mpingo wa Khristu mutu ndi Yesu likulu lake lili kumwamba kumene kuli Yesu ndipo mpingo lonse lena lilonse umakhala ndi abusa ake. Abusa awo ali ndi udindo woyang'anira pa mpingo pamenepo osati abusa apo kuyang'anira uko osati mipingo 10 ikhale ndi mbusa kapena wamkulu woyang'anira. Mpingo wa Khristu suli choncho suli choncho ifake njani ndi mpingo umene Yesu anakhazika ndi mpingo umene Yesu anawapatsa malamuliro koma mpingo umene munthu anakhazika uliso malamuliro pano tusulu kamba za mpingo wa munthu wina kamba za mpingo umene uli m'Baibulo mpingo wa Yesu Khristu. Mwatifotokozera koma nthawi zinazo munthu amakhala chidwi chonena kuti nditadziwa kodi akakumana amapembedza chotani anthu amenewo mmakumana liti ndi funso limene ndiye anthu akhuzufunsa nthu limeneli pajanza pachipangano chakale Aisraeli adawalamula kuti azisunga sabata ndipo sabata titsimikize pano nthawi imeneyo ilipo pajamuna kamba nthawi zitatu ndapamvetsa akumbukira pamene nthawi ya Mose imene anapatsidwa lamulo losunga sabata osati Abrahamu osati Adamu Nowa chisana wapatsidwa lamulo losunga sabata koma ana Israeli amalandira chilamulo dzera mwa Mose iwo aja adawalamulira tsiku la sabata limene mu nthawi imeneyo tikatengera masiku athu ano tikalenga za Saturday kapena kuti loweruka koma ife ngati chipangano chatsopano akhristu a chipangano chatsopano mpingo wa Khristu umasonkhana tsiku loyamba la sabata kapena kuti Sunday likasa limene lili mmenemu potengera ndi pangano latsopano
ndiye kuti pali kapembedzedwe ka magawo asanu 5 ndiye kuti mapembedzedwe ake ndiye kuti pamakhala pemphero limene nthawi zonse limakhala loyambirira ndithu kuti mulungu akhale nafe pa nthawi imeneyo komanso limakhala kupereka nsembe mpemphero muja yomuyamika mulungu. Ndiye malemba alipo amene amakamba za pemphero komanso pali timakhala tikumuimbira nyimbo. Mayimbidwe amene alipo pa Efeso chapter 5 verse 18 ndi 19 komanso Akolose 3 verse 16 mayimbidwe achipangano chatsopano ndi mayimbidwe amene silimagwiritsa ntchito zida ngati mmene anzathu achipangano chakale amachitira pogwiritsa ntchito ng'oma, magitala, zitoliro kapena zathu amipingo yathu amachitira koma mpingo wa khristu timayimbira pamodzi tonse komanso mayimbidwe athu timangoyimba ndi pakamwa kuchokera m'malimba a mumtima ndiye kuti tikutanthauza kuti mpingo wa khristu woona umene uli m'malembo silimakhala ndi makwaya silikhala ndi zida zidaso timangoyimba ndithu bwinobwino ndi malingana ndi chiphunzitso cha Yesu chipangano chatsopano choncho timakhala tili kuyimba nyimbo komanso timakhalanso tili kumva mawu a mulungu kutanthauzidwa zimene baibulo lidalankhula ndiye timakhalanso ndi kumva mawu a mulungu zimene timakanapo ndi zowonjezera za nthano zija ikalulu anachita chibwezi ndi njati chani zimene zijazo chiphunzitso chathu choncho timakhala tili kumva mawu a mulungu. Tikachoka pamenepo timakhalanso ndi nthawi imene timakumbukira imfa ya Ambuye ponyema mgonero. Pa mgonero pamakhala zinthu ziwiri, mkate opanda chotupitsa komanso pamakhala chipatso cha mpesa. Ndipo aliyense amene walandira mkate kapena kuti watenga mkate nadya aliyembekezera kudya chifaniziro cha thupi la ndani la Yesu. Amembekezeranso kuti kubwera chipatso cha mpesa Yesu amatani amamwa. Sitimachita ngati mmene aluchitira mipingo inake chaku Ulaya uko kwathu kuno sinafika mipingo imeneyi amapanga kuti ngati mpingo ukhoza kudya mkate koma chipatso cha mpesa chama kumwa munthu mmodzi alenda kumwera alineyo nabvapo koma zikuchitika kuno zafika kuno kuti kugariza thawa za siyamalo ndiye ine kuma mataza ku Ulaya uko koma mpingo wa khristu timakumbukira imfa ya Ambuye ponyema mgonero mkate komanso chipatso cha mpesa aliyense pa Mateyu 26 pamene Yesu anakhazikitsa komanso paona kuti chapter 11 matsika musimo palikhani imeneyo komanso timakhala ndi chopereka ichi monga mwa malembo sitipereka tsiku lililonse koma tsiku loyamba la Sabata komanso munthu amapereka monga mmene wapindulira sitimakhala ndichopereka china chake cholimbana mkati mwa wiki koma timakhala ndichopereka cha tsiku loyamba la Sabata paona kwendo chapter 16 kuti tipereke tsiku loyamba la Sabata alise malingana ndi mmene wapindulira kulibe zonena kuti chapa mwezi akabuku kanu kukatere kulibe kwanu kwathu kulibe baibulo moti limanena kuti kulibe sizamalemba zimenezo choncho mukafunsa kuti kapembedzedwe kwathu nkotani timagwiritsa ntchito magawo asanu: pemphero, nyimbo, kumva mawu a Mulungu, timakumbukira imfa ya Ambuye ponyema mgonero komanso timakhala ndi zopereka zathu. Pamene tumaliza mpingo umenewu munthu angakhale membala motani? Kuti munthu akhale membala tingowerenga kuti mmene Yesu anaukhazikira mpingo pa tsiku la Pentekoste kuti anzathu analowa motani. Pa Mateyu chapter 2 verse 37 akuti koma pamene anamva ichi analaswa mtima nati kwa Petro ndi atumwi enawo, tidzachita chiyani amuna inu abale? Koma Petro anati kwa iwo, lapani batizidwani Yesu wa inu m'dzina la Yesu Khristu kuloza ku chikhululukiro cha machimo anu ndipo mudzalandira mphatso ya Mzimu Woyera. Pakuti lonjezano lili kwa inu ndi kwa ana anu ndi kwa onse akutali, onse amene Ambuye Mulungu wathu adzayitana. Ndipo ndi mawu ena ambiri anachita umboni nawadandaula iwo nanena, mudzipulumutse kwa mbadwo lokhotakhota. Pamenepo iwo amene anachita mawu ake anabatizidwa, ndipo anonjezedwa tsiku lomwelo anthu ngati 3,000. Munthu kuti akhale mkhristu, akhale membala wa mpingo wa Khristu, amenera kuti akamva mawu akhulupirire, akakhulupirira ayenera kuti alape kapena asinthe maganizo kuti asiya kuchita zoyipa ayambe kuchita chifuniro ndani cha Mulungu. Akatsimikiza zimenezo amenera kubatizidwa m'madzi ambiri ngati muja Yesu adabatizidwira ngati mwini mpingo. Choncho munthu akatero amakhala kuti wasanduka membala wa mpingo wa Khristu. Chimene chanisangalatsa mawerenga anena kuti
kuonjezera mpingo wa khristu sujoina ya koma mwina inayi imene anthu amatojoina koma mpingo umene anakhazika akuti Yesu amakuonjezera munthu akabwera ku mpingo wa khristu ndabatizidwa kale matayi sujoina wayi wofuni kubatizidwa akuonjezereni uko kunali kwinapo iyayi tithokoze fomwe litanizo lipatsa chithunzi chokhudza mpingo wa khristu kuti ndi otani popeza anthu amakhala ndi mafunso komabe mwina ena akhoza ndi mafunso pamapero monga mmene tafotokozera timapereka nambala imene akhoza kugwiritsa ntchito kutifunsa pa programu ya lero mnali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe kuchokera mpingo wa khristu kubwera 36 komanso monga mwa nthawi zonse nayi m'bale wanga pano ine ndine Namanika Malunje ndine mmodzi mwa alaliki mpingo wa khristu ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Sanduliza kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse amen naine dzapumulire kuno mwanawe dzapumulire kuno iweyo tsamira mutu mwanawe